Manipur da nong makangdana thokliba ban amadi blockade na lamdam asigi miyambu maithakta hingna ngawbugum thamliba asigi awaba sing khara makhaidang oirbasu kokhanba ngamnabagi pandamda helicopter sabagi wakhalon asi lakhibani ngasidagi chahi taret ki mamangdagi sabada changadaba masaksing tasinduna lakhi centro car amadi jeep ki engine dagi khara semdok semjin tawraga helicopter asi saba horakhibani ngasidi loisinba yabagi tanja adu yawrakle haina Sunil na haikhi Saigi banbo ke se sina saigi ekoi parada yam wan gi bi chai theng am phangan gi ba madudagi aino khan si sena adudagi khitang sa phaba ngam amatang di kari tawga ga habi khanja ba musang gi ba matam dudagi ai si gi khong si khitang thangjarak ba ba ta helicopter sabada sijinari ba polam sing asi irai laina phangba polam kyana sabani Hojik Faugada Lupa Laktara Nitoirom Sankre. Loishinba Matamda Laktara Mangarom Sangani. Helicopter asi petrol na salaiduna Mioi Nipan Muktong Basangani. Loinana petrol liter kuntra mangachan ba Thaugi Tengasina. Pungtara Nipan Leptana Paiba Yagani Haibagi Tazaba Pongdoraki. Tinki City Sagi steam engine Werena Kargi Aduga Tinki 35 liters at the capacity aduga magi function tawgadaba timer sina khara kano tawba aingon di thaudurimna ngasai khara hisab da khara extra happy tab yaroiba ai adun mangna last sin ge haibaso yat bannateba aduna asomda amuk taw taragadi 20 hours function tawba yabai Thabak chatpada sizinanaba car leiba satkhraga helicopter sabagi masaksing leiraga lakpadagi mahaki loinabi angakpa ama oikhi thodok adugi matung leirakliba polamsing adu handokuna ba hairurabasu yadabadagi mapuroibana tawriba aduda saugatuna lakhi haina Sunil gi loinabi Thokchom ongbi mani masana haikhi tingin khalibdu thingano haina badaisin badadina handakki sid ay hamdam man taw thaba yam thingame baina masaya pam thi tawjarasano handakki sidima Lebok sang ing jas nong khan baina te paisa ti aina khar ma thabuk sobe khara leijabado adogum honna jaye adigi akhon man thabuk soda paisa khara akhon chindoi ja charam me ba adogum marum nu khara jaw bulor khol dum taw bani ba adigi adum khara budi waye wa budi wara so ni dum thabang khang adum khara dum bek khara lolam kha taw dum zum gi budai nam puye ba Manaw nupana tawrokli ba thabagadu ngalingai matamda sawningki oireroi dabani haina khanki Adumapu, mahakna hona jarakpa aduna maram oiraga ngasidi mai pakpigi lambida lakpa haure haina phongdorakhi. Sumaina aigi inaw nipana tawrakpa thabaksida hojik mayamna ahanbadadi oigadra oiroidra haina aingonda so hangi yung manung sangi mayamna oiroi madui thabak toktholo angawba taragani ana haiba matamda aikhoinadi yung manung si tarop tawraga thabak si tawrubani aikhoinadi khangaba matungda tawbanina moina haibista aikhoina moina khangdana ngangjabani aingonda so haibiyawi inaw passing so haibiyawi tawruna nang taw thabak to nang masam to haibu so yawi adabu aikoina khangda nang angjari bani masi mai pa kandade hayeng soidana makhoi mikap tholakani haibu wakham tawraga ngasi tawriba thabaksi Class 10 fawbutang tamhauba Sunil angang oiringidagi mahaki mayamana mechanical lamda pusilakhi loinana Imphal gi maming leiba workshop kayada head mechanic oina thabak toramki Kaina thangda masagi workshop fawba tawramlaba matung thabak pumba thadoktuna mahakna ningliba asitabu thunglabadi haiduna awa ana amasung miyamgi misai tungoina duna ngasi fawba leptana honaduna lakli sel thumgi awaba kaya mayukna duna hingliba Sunilda karigumba mari lenaba singna selgi mateng pangbirabadi tha manga fawbugi manungda mahakna sajariba helicopter asi loisinba ngamgani haibagi thajabasu thamhauri amabu oiro Sunilna mangjariba manglan asi mangphaunarakpa tarabadi lamdam asigi chauthokchaningai ni male masida changyang yaudana mai pakhiba amata leitri maramaduna ngasigi laingak amadi miyamna Sunilgi wakhalon asi saugatpam thoktabra haibasi wahang amadi oiri
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯥ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ ꯃꯪꯁꯥ ꯇꯥꯕꯝ ꯑꯣꯖꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛ